сытар диибине. Здорово. Где драма? Ага. Миэнэ киллэрэр. Ханна Аты карпона. Бу манна. Ол ото холбохханаада. Чурапчылар, билэр. Мин эмиэ Чурапчыбын булла дии. Бу Алеша эмиэ Чурапчыга төрөөбүтэ. Ааха. Ээ, тоҕо Чурапчы төрөөбүтэ? Ийэтэ Чурапчы төрөөбүтэ. Мин ийэм булларына Матрена Фоминична Попова диэн этэ. Эһиги Аха, эһиги училищеҕа бүтэрбитэ. Аха. Учутал, учутал, учутала. Матрена Фомична. Аха. Чурапчы үлэлээбитэ. Туохха үлэлээбитэ? Кини Хатылыга, Сылаҥҥа, Алаҕарга. Аха. Истер аҕытым олох. Аха. Бу Ити уонна бэйэбит быыппыспыт тоҕо ити 51 сыллаахха бүтэрбит дьоннорбун барытын хомуйа тутан өйдөөтөхпүнэ, үгүстэрбит көрөн, ити эппиккин курнаҕа үчүгэй дьон буоланнар, сорохторбут республика, даже государственнай таһымнаах дьоннор эпти буолан таҕыстылар. Холобур, ноолу киһи туһунан итэҕэстити республика билбэт киһитэ диэҕин да билэр, киэн туттар киһитэ. Эбэтэр Уйбаан Михайлович Павловы эмиэ биир буолатын ураты киһи алтыа дуота тахха кинигэни бэйэтин эн илиитинэн ийэ өйүнэн суруйбут киһи. Ол кыра киһи буолуо да, биллэр улахан киһи буоллаҕа дии. Эбэтэр бу Матрена Денисовна мен хайаттан ааҕан билэбин. Аҕыс научнай ыстатыйа уонна үлэ ааптара. Бу Государственный университет профессора, наука кандидата. Бу үчүгэй үтүө ааттардаах элбэх мэтээллээх уордьаннаах аата суола ааттаммыт элбэх наҕарааданы Оҕо-оҕону үөрэтэр. Оҕо-оҕону үөрэтэр. Киниттэн ордук киһи билэр биллэр киһибит биһиэхэ биһи выпуска да хуоҕа да буолуо диэххэ. Аны наукаҕа сыһыарда. Эттэтинэ, эттэтинэ, наука руководитель ыйын буолан атын тэҥнээхтэрин үөрэ таһаарбыта үгүс буоллаҕа дии. Ол өттүн санаан көрдөххө биир буолати киһи өйгө баппат үчүгэй дьыала ити. Итигитик онон биһиги холобур выпустан үчүгэй дьоммутун ааҕан бараммын мин бу кэлиэм иннинэ үчүгэйдик олорбут эбиппит ээ диэтэ. Бу кэтэриэһэ бу туох союз учууталлара сиэһи Уордьаннааҕа сытыахтаата киниэхэ. Онтон ордук киэхэ кыах чиэс баар буолуо да. Ону барытын ылбыт киһи буолардаҕа дии. Онно таһынан дьэ бу мин курдук боростуой өттө оройуоммутугар холоннун оройуон үтүөлээх үлэһитэбинэ. Өттө. Оннук киһи үгүс буоллаҕа дии. Хабын суруйаҕын ээ. Буойун учууталларбын Уруккатта бу кэлин өйдөөтүм кырдьан бараммын. Эдэр эрдэхпинэ суруйуохпун төһөбөбүт. Мин үлэм наһаа ыарахан буолан онно ол үтүрүттэрэн хаалбыппын. Уонча сылы быһа Чурапчы средней школатыгар Учуола материальнай базатын мөттөх оскуолаҕа түүннэри-күннэри икки-үс симиэнэн сылдьан үлэлээбит дириэктэр диэн ханна баарый? Онно Улахан симиэнэ. Аны ол ити кэтэхтэн үөрэнэри туох киэһээҥи Ол киэһээҥи оскуола туһунан өссө онно хаҥаны да киллэрбитим үгүс. Производственное обучениены киллэрэммин олорго идэ биэрдим. Ким иистэнэр, ким младший уһанааччы, медсиэстэрэ, ким уһанар, ким суоппар. Ону оҕолорго аттестат туттарарга кыргыттар харахтарын уута тахха-тахха миэхэ махтаннылар. Биһиги сааспытынан, бэйэбит сааспытынан тэҥнээхтэрбитинэн биир да сыл хаалбаккабыт орто оскуола диплом аттестаты буллубут, ол үрдүнэн өссө биһиги идэ ыллыбыт уонна 200 сыл Николай Иванович тугар мастерскойугар таҥас бөҕөнү тигиннэбит, ийэбитин аҕабытын укуоллаатыбыт, дьэ кыайдыбыт хоттубут диэн туох да махтаммыттара аҕай ити үлэ элбэх буоллаҕа дии. Онон дьэ туох биһи выпуск ити биирдиилээх дьонун аахтахха ити манна хоһоонун аахпын Дьокулай Барааскабы кытта биһи оҕо эрдэхпитинэ биир дьиэҕэ-уокка бииргэ сэттис кылааста быһа сэттэ кылаастаах оскуолаттан быһа училищены кытта быһа НМК-ҕа бииргэ үлэлиибит сөп дии. Ону Дьокулай киһитинэ биһиттэн чахчы ордук киһи. 53 сыллаахха эргэ Өймөкөөн оройуона Саха оройуона 53 сыллаахха Уус Сиэрэ кытта холбоһо хаалла промышленноһы кытта. Онно үөрэх халаатын туга начальнига буолла ээ. Бу отто үөрэхтээх педучилище бүтэрбит киһи. Уонна төрүт оскуолаҕа учууталлыы сылдьан, иһиттэ сөҕөрүм диэн ол. Холобур, туохту булту тайах олорон баран онтуотун туохха индигир өрүскэ туохха болуот оҥорон үлэтин туох холкуостаахтар оттуу сылдьар холкуостаахтарга илдьэ биэрэ илдьэ түгэтэн кэбиһэр киһи ону истэ истэ соҕобун ээ уонна да пиэрмэни эһэ буолбут Эһэ куруук киирэр эрэйдиир. Онно Ньукулай ол эһэни өлөрөөрү саа тута-тута күнү быһа хаамар ый ыйынан дэдири дэдиэрэнэ сылдьыбыт. Онно этэбин Ньукулай хайдах куттаммакка Ону ону буоллаҕына этэрэ. Хаалаах мииттэн ол эһэн ордук туон Ньукулай диир. Инньэ да кыа таттара. Хаалаах мииттэн ол эһэн ордук туо диир. Би буолла да эһэҕэ түбэһэн өлө хаалыаты куттанар буоллаах. Онтум үчүгэй киһи этэ. Хача барыбытыгар ити суол суол аҕардахха бары тус туһунан үчүгэйдээхпит чахчы бу Наум ити хоһоонугар да эттэ Бэйэтэ да киһи итэҕэйэр гына барыта кэпсиир үчүгэй баҕайы. Михаил Ефимович эмиэ адьас олоххо иэспитин биһи буппус наһаа үчүгдүк төлөөтүбүт, онон астынабын диэхтэрэ. Бу Михаил Ефимович курдук дьоннордоохпут. Ити биһиги республикаҕа биллэр элбэх дьону сэргэни биһи курсу иттэн таһаарбыттар. Үчүгэй баҕайы буоттаһаныахха билигин. Оҥордубуттар. Мин бэйэм тусунан этэр буоллаххыттан, отто баайы киһи быһыытынан үлэлээн-хамнаан эрэйдэнэн син баччаҕа кэллэҕим диэхтэ. Олох оһуоба тутаммын хайҕанарым туох да суох. Дьон тэҥинэн сырыттым. Ыал да тэҥинэн олордум. Онон барыта уонна бу дьонум-сэргэм эһиги баар буолагыт эһиэхэ эрэнэммин Уонна бу наумтан холобур ылабын. Көрөйүсүгэй санаалаах киһи хаһан да өлөн охтон биэрбэт. Былыргытта сахалар инньэ дииллэр эбит. Онон бу наум үчүгэйдик үөрэ-көтө сылдьар буолан иһэр. Олох. Оттон ытаан соҥоон, ньаҕайдана сылдьар, эбэтэр муҥатыйа сылдьар киһитэ киһи туох үчүгэй диэх. Оннук. Оннук буолта. Онон эйэс үөрэ-көтө дьону кытта эйэлээхтик хаһан даҕаны куһаҕаны дьолго куһаҕаны санаабакка оҥорбокко дьонтон үөҕүллүбэккэ мөҕүллүбэккэ сылдьар киһи мин ол киһини дьоллоох киһи диибин уонна оннук киһи үйэтэ да уһуон сөп оннук уотта биһиги хайабыт даҕаны дьонтон хаҕарыллыбата дьон олордохпут буолуо улаханнык быһыы хото биһиги общественнай партия советскай да үлэлээбиппит Быһа-хото биир да киһи үөхпүтүн мөхпүтүн өйдөөбөппүн. Ханнык критикалаабыта. Только мин туохха үлэлии сылдьаммын. Эдэр эрдэхпинэ партия райкомар үлэлии сылдьаммын партийнай конференцияҕа улахан туох барааска Саҥа Захарова критикалыы конференцияҕа Дьон тылыттан наһаа куттаммытым дьулайбытым. Көрө бу киһи тыла диэн кырдьык уот эбит, кутталлаах эбит дии санаабытым. Онно ол конференцияҕа дьон барыта тура-туралар улаханнык күүрэн-хааран сэрии кэминээҕи эдэр дьоннорун барыта сэриигэ анньан, онтон сукка-укка тэлбэх хоргуйан өлөннөр Хоту уонна көһөрүллэннэр дьон Утары эппиттэр эбит дии. күүрэн хааран туохтан ырыттык эппиттэрэ. Ону истэ олороммун эдэр киһи буоллаан диэччилэргэ. Бу киһи дьоно кыдьык тада тэллэри курдук туох эбит буолбат дуо дии санаабытым. Олох уот эбит. Итинник киһини суойан-саайан чахчы аатын ааттыы-ааттыы тыл этэ үөҕэр-мөҕөр эбитэ буоллар, хайа киһи тулуйуо дии санаабытым. Онно онон киһи дьонтон дьон тыл эһэ хоноро былыргыттан ыарахан. Ону сахалар өйдүүллэр. Билэр буолла. Билэллэр. Ону биһи бу эдэр эдэхпит оччону аахайбат урааҥхайдар буоллаххыт. Онтон кэлин ити онтон истэригит түбэстэхпит өйдүүбүт. Сүрдээх дьыала. Ити көннөрү маннык этэр остуолга олорон этэргэ саха боростуой курдугунан баран дьиҥ олоххо ылан көрдөххө бу наумнаах курдук үчүгэйдик дьон эһэргэни кытта сылдьыбыт киһи дьоллоох буолбакка тугу үйэтэ уһуохтаах да буоллаа дии булгуччу бааччы ону барда аны науммутугар кэлэн олорон киниэхэ урукку да махтанар этибит билигин да махтанабыт хойут да махтана туруохпут наум маар буолан бу түмсэн үчүгэй баҕайытык олоробут итигиттик уонна мин оттон Бэйэм туспунан кинигэ таһаарбакка хааллым. Бэйэм туспунан кинигэ таһаарбакка хааллым. Сэргэй этэрэ, буруйара буолуо диир. Буруйбутум, оттон 80 сааспар оҥорбутум ээ кинигэ. Онтуобун бэчээттэтэн типографияҕа бэчээттэтэн бараммын туга суох. Сахалыы буквата суох бэчээттээн кэбиһэннэр онтон кыыһыраммын илдьэ сылдьыбытым. Салгыы хайыннарбаккабын. Уонна тоҕо бүтэрэ кэбиспитим. Ол материалым перевищены бэйэбэр билигин баар. Онно бу ноҕум туһунан суруйбутум, иҥиним барыта ахтыыларым бааллар. Николай Иванович, онтукан буолланы электроннайынан бардаччоҕуна? Суох, урукку Урукку буолар, урукку. Массыынкаҕа бэчээттэммит. Ээ, массыынкаҕа сылдьар 106 страницалаах кыра кинигэ. Аны ол таһынан бэйэм суруйбут ыстатыйаларым, ыстатыйаларым онно манна бэчээттэммитэ элбэх этэ. Ускудиректор да буоламмын үлэлээбиппин, отдел культуры буолан Мороҕун истэбит, браво. Тигирдэ. Онон дьэ ити бу ноун бэйэтин туһунан бэйэтин оҥорбут кинигэтин көрдүм ити үчүгэй баҕайы эбит ээ. Киһи көҕүйэр итинниккэ итинниккэ көҕүйэр киһи. Онноор буолуо дьоннорукка кинигэлэнэллэр. Ол кинигэлэр Этээри сылдьабын. Кэтириискэ кинигэ баарын да өйдөөбөппүн. Уох, миэхэ тугутаҕа. Ол ону этэбин Кэтириискэни хомуйан хоруйбут киһи эйиэхэ кинигэ хайаан да баар буолуон сөп этэ буоллаҕа дии. Э, тугу? Туох? Хаһыакка уурбут ыстатыйаларын түмэн. Эмиэ онно ииннэ хаалбыт дьоҥҥо сөп. Кинигэ биир курдук дьоҥҥо кинигэлээх киһи Мин уонна кинигэлээх дьоҥҥо наһаа дьоҕум оҥордум. Көрө отучча киһиэхэ ахтыы суруттардылар. Мен ахтыы суруйбут дьоммун испиэхтээммин илдьэ сылдьабын. Ол ити ахтыыга Көрүлэн бултабыт сирдэрин, күөҕүнэн кэлгийэр чараанын, күөлүн долгуйар алданын, иһигинэн эйигин суохтааннар. Мин баран хаалан ийэ хаалбыкка курдук. Сыл хонуктуу булан ааһыаҕа, Баар буолуон эй, дьитин бу сиргэ музейын буолаҕын дьиэтигэр көрүлүрүлэх биэчэргэ көрүлүрүлэх биэчэргэ эн дьиэҕин Харахпар оҥорон көрөбүн, хааллардыҥ эн миэхэ үтүөнү, чэпчэки эйэҕэс майгыны, чэпчэки эйэҕэс майгыны. Ол хаалайыгын көрсөммүн, үгэтик куустуһан үөрүөмүй. Эйигин миичэбин көрөммүн, саныыбыт сыанабын үүрүөмүй. Эйигин сыылаһын иҥэрбит, эн истиҥмий сэргин сааһыарбыт, сороххун хааһын мин тутуомуй, Сүрэхпэр сыыһыаран биигиэмий, сүрэхпэр сыыһыаран биигиэмий. Сурукпар эппиэттиирин сонуҥҥун сүрдээҕин күүтэбин, көрсүһэр күннэрбин суохтааммын, анаатым ахтылҕан тыллар, анаатым Ахтылҕан тыллар. Дьэ, дьэ, Көрүлэн бултабыт сирдэрин, күөҕүнэн кэлгийэр чараҥын, күлүнү долгуйар алданын, иһигинэн эйигин суохтааннар. Мин баран хаалан ийэ хаалбыкка тугу. Сыл хонуктуур буланаһыаҕа, бар буолуон эйгитин бу сиргэ, музейын балаҕан дьиэтигэр, көрүлүрүлэх биэчэргэ, көрүлүрүлэх биэчэргэ, эн дьэҕин куурутун кэтиибин, харахпар оҥорон көрөбүн, хааллардыҥ эн миэхэ үтүөнү, чэпчэки эйэҕэс майгыны, чэпчэки эйэҕэс майгыны. Ол хаалайыгын көрсөммүн, үгэтик куустуһан үөрүөмүй, эйигин миичэбин көрөммүн, саныыбыт сыанабын үүрүөмүй. Эйигин сыылаһын иҥэрбит, эн истиҥмий сэргин сааһыарбыт, сороххун хааһын мин тутуомуй, сүрэхпэр сыыһыаран биигиэмий, сүрэхпэр сыыһыаран биигиэмий, сурукпар эппиэттиирин Сонуҥҥун сүрдээҕин күүтэбин, көрсүһэр күннэрбин суохтааммын, анаатым ахтылҕан тыллар, анаатым ахтылҕан тыллар. Дьэ, дьэ, Күндү доҕотторун үбүлүөйгэ көрсүөн баҕарар. Мишаҕа Пермяковка үлэтигэр тиийбитим. Ити Пятица фермаҕа Эбиэккэ түбэһэн чэйдэспитим. Үлэтэ киниэнэ эппиэттээх, аһы үөрү дэлэтиэхтээх. Кэлин дьиэтигэр сылдьыбытым. Оҕолорунан олорор. Сиэннэригэр эһээ дэтэн күнэ-ыйа онтон тахсар. Барааскап Коля эппитэ, «Көрсүөхпүт, эрэнэн кээһиэххэ». Дьэ уонна доҕорбут бэйэтэ барбыта бу манна тиийбэккэ. Ол оннук дьылҕаламмыттара. Олус. Күндү доҕотторбут Ньукулайдар, Афоня, Петя, Даша, Маша, Варя, Таня кинилэри биһиги умнумуоҕуҥ, кэриэстиэҕиҥ доҕотторбутун мүнүүтэ устата туруоҕуҥ, чуумпуран сүһүөххэ санньыйан Турухайын кылгастык. Оҕолорбутун саныахайын. Саныын наада. Оннук. Дьоскуоскай Ньукулай манна баар. Ол киһи тойон да чыыннанар диэбит. Боростой син күлэн быһылаан арай дьэ баттаҕа кыайтарбыт. Сөп. Ньукулай мин эмиэ кыратык ону-маны кэпсиим. Ити дьигинэн Ньукулайбыт ити барааккап улахан байаат буолар дии. Улахан талааннаах кыргыттар. Ньукулайбыт улахан талааннаах байаат буолар дии. Ити хаалан хаалла. Кылгас олохторон хаалла. Мин кинини түктэн эмиэ хуруйбутум дии. Диэн сыллаах үбүлүөй диэнэ. Онно маннык араас сиртэн кэлиэхтэрэ, атастарбыт айанныахтара, ыраах Илин Өймөкөөнтөн ити Уйбаныабы эрдэбин. Тоҥус сириттэн Томпоттон итинэн арҕаа сытар Хаҥаластан ыаллыы чугас Тааттаттан дьоллоох Дьокуускайтан дьоһуннаахай дьоннорбут хаҕалаабыппын. Үөрэ-көтө көрсүөхтэрэ, үөлээннээхтэрбит биһигини үгүстүк өйдүүр-саныыр училищебыт томторугар 50 сыллааҕыта бу үтүөкэн томтортон ситэн, хотон, үөрэхтэнэн учуутал аатын ылбыппыт. Ону ыччакка билиини тарҕатар улахан соруктаах биһиги Тарҕаспыппыт бу мантан ыраах чугас улуустарга Туундаралаах Аллайыахаҕа Тымныы киинэ Өймөкөөҥҥө Томпоҕо Тааттаҕа атын араас сирдэргэ Сэтини салгыы аахпаппын. Күнү кытта Науммутугар махтанан туран биһи бу көрсүһүүнү уруйдуоҕун, айхаллыаҕын, этэҥҥэ сылдьыаҕын, өссө да дьэ Эһи ол Мординов лиэксийэтин истибиккит дуу эһикки? Истибиппит. Истэн, истэн. Ону буоллаана бу кыратык бу туохтаабытын аахпыккыт туһуоҕа дуу? Алексей Абсентий Мординов лиэксийэтин истибит дьоллоохпун диэн төбөлөөбүттэр. Саха ыччатын билиигэ-көрүүгэ сыһыарбыт, уһуйбут, сүдү киһибит Авсентий Мординов туһунан кинигэ тахсаары турарын радиоттан истэн үөрүүм муҥура суох. Радиоҕа эппиттэрэ, ону эппиттэрэ. Билигин хаччыта уох буолан тахсыбат үһү диэбиттэрэ. Ол иһин мин бу манна кыратык эппитим туох диэн. Мин саныахпар Аксентий Егорович лиэксийэтин истибит. Киниэхэ эксээмэн туттарбыт, биэһэн сыллартан бэттэх Петини сутууту бүтэрбит, кэлин университекка кини ректордыырын саҕана үөрэммит устудьуоннар балай да баар буолуохтаахтар. Онон биэнсийэҕэ да олордорбут ким төһөнү кыайарынан кыра да буоллар үбү хомуйан күүс-көмө буолбут киһи дии санаатым диэн. Бу Мординов кинигэтэ таххарыгар хаччыгы суох диэбиттэр. Ол иһин ити эппитим. Мин биэһэн биир сыллаахха Чурапчытааҕы педучилищены бүтэрбитим. Оччолорго ханна да ыраах ыырдамматах дьаҕа баһын оҕото Дьокуускайы көрө илик киһи этим. Кыра учуутал буоллум уонна Дьокуускайбын көрө илик этим. Оҕо түҥкэтэх адьас дьаҕа баһын оҕото этим. Оҕо этим. Оччолорго ханна да ырааппатах, ырдамматах дьаҕа баһын оҕото Дьокуускайы көрө илик киһи этим. Педучилищеҕа Степан Степанович Попов диэн киһи баартыйа устуоруйатын үөрэтэн истибэтэхпитин иһитиннэрбитэ, билбэтэхпин биллэрэн харахпын аспыта. Ол бүтээри сырыттахпына кэтэхтэн үөрэнэр тыа кэтэхтэн үөрэтэр гына эксээмэни тутар хамыыһыйа кэллэ. Учууталбыт мин манна историческай туттаары гыммытым, историческайга туттараары гыммытым. Ону бу ким Анисима миигин сүбэлээ, эбэтэр нуучча тылыгар эбэтэр ахсааҥҥа туттар диэбитэ. Инньэ гынан ахсааммар туттарбытым. Анисимов сүбэтинэн физмат киирии экзаменын үчүгэйдик туттаран кэбистим. Онтон хоту оройуоннарга учууталлыы бараары дипломмутун ыла куораттаатыбыт. Миигин учууталлаабакка эрэ күнүскүттэн үөрэнэргэ көҥүллээтилэр. Онон биэһэн биэс сыллаахха институту бүтэрбитим. Ол үөрэнэ сырыттахпына Амма Аччыгыйын быраата Мординов диэн сахаттан маҥнайгы философия наукатын доктора институтка үлэлии кэлбит диэн буолла. Дьэ онон Авксентий Егоровичка үөрэнэр, кини лиэксийэтин истэр киһи буоллум. Кини холку баҕайытык биир туонунан биһиги өйдүүр тылларбытынан кэпсиирэ, физматка историческай материализмы аахпыта уонна саас экзамен туппута. Онно үөрүөн иһин экзамеҥҥа биэһи туруорбута. Киниттэн туйгун сыананы ылбыппын олус күндүтүк саныы сылдьабын. Кэлин үлэһит буолан баран кини туһунан хаһыакка туох эмэ таҕыстаҕына ааҕан ааҕа сатыырым. Биирдэ кини суруйбут хоһоонун ылан уура сылдьыбытым билигин булбатым. Хоһоон суруйбут этэ. Бу Мордина. Онон Арсентий Егорович Мординов туһунан тахсар кинигэни баарбар тутан-хабан көрбүт, луупанан да буоллар тугу эмэ аахпыт киһи диэн баҕалаахпын. Өссө бачча тоҕуһуоммун туолан баран олох сайдыытын истэ-билэ олордоҕум диэн дьылҕабар махтана олоробун. Кинигэни суруйар Иван Борисов курдук үтүө дьоммутун кэриэстээн, үүнэр көлүөнэҕэ холобур оҥостор гына сырдата тураргыт үчүгэй диэн. Хас сыллаах этэ? Хас сыллаах көһөрбүккүтүй? Хаһан тахсыбытай? Маны 19 сыллаах харааһа ыыттаҕым буду бачча кылгас буолбатаҕа Итиннэ баара буолуо. Ол ону ити кэлин все-таки таһаарбыттар били Мординов туһунан кинигэ тахсар буолан диэн быһыылаах. Ити гидди. Сөп. Аны туран Наһаа сүйдүнүк сэргэхидир. Кэр олох ачыкыта уоҕааҕар Мин бу Наһыыр туһунан суруйбуппун. Ити хаамай тугун үчүгэйин хайта эрэ кэннин Бэлэмнэнэ кэлбит ото көтүтэн кэбиспиттэр. Ол иһин бу Наумҥа баҕар кинигэни таһаарар буоллаххына мин бу суруйбутум. Мин кини быһырыыга кини киһи быһыытынан үчүгэй хаачыстыбатын чорботоммун суруйбутум. Ол иннинэ мин эн тускунан үстэ дуу, хаста дуу харакка суруйан турабын. Ожо хоруксук табаар сырдах наһаа сүйбүт. Бу статьябын ааҕыы. Орто дойду олоҕор киһи тылынан сатаан эппэт үтүө майгылаах дьон бааллар. Кинилэр атын киһини дьоллуохтарын, үөрдүөхтэрин ис сүрэхтэриттэн наһаа баҕараллар, онтон бэйэлэрэ эмиэ үөрэллэр, астыналлар. Холобур, мин уһун айаҥҥа бииргэ баран иһэр дьонум олоро сатаан баран ити автобуска тэһийбэккэ хаартылаан бардылар. Интэриэстээх буоллун диэн кыра харчыга мин билэр киһим наар кыайтарар өттүнэн оонньуур, анараа киһи кыайар. Айан түмүгэр массыынаттан түһэн баран эн тоҕо көрөн олорон кыайтарар өттүнэн оонньоотуҥ диэбиппэр киһим Ити интернат киһитэ этэ. Киһим бэйэм кинини үөрдээри, онтон мин бэйэм эмиэ үөрэбин, кини үөрэн астынан ахан барда диэтэ. Көр, оннук үтүө санаалаах дьон олоххо сэдэх да буоллар чахчы бааллар. Биһиги доҥуммут оннук дьоннортон биирдэстэрэ. Кини дуобаты, саахыматы олус сөбүлээн оонньуур буолан Кыайыы күнүн көрсө кырдьаҕастарга турнир тэрийэн хас да сыл оонньоппута. Онно биэнсийэтиттэн кыайыылаахтарга бириэмийэ олохтоон ыытара. Бу мантыппыт ыта хоруйбатахтар. Ыытара. Өссө Кыайтарбыттарга эмиэ биирдии тыһыынчаны биэрэн үөрдэн кучутан ыытара, онтон бэйэтэ эмиэ дьоллоноро. Ол кыайтарбыт эмээхситтэн ытаабат буолан баран кэлэн оонньууллар үһү. Ону өссө кэлэ туралларын тохтоппут. Уон сыл устата оннук барда. Бу кыайтаран баран баһатаналарын биирдии тыһыынча сэминдээх кэлиэм этэ буолла. Быйыл турнир Онус сыла буолла, юбилейдаах. Ити, ити, итини подчеркивайдыыбын. Кыайдарбыт киһи эмиэ баар. Наум Трифонович Слепцов итинник үтүө майгыта олорбут олоҕор ырылыччы көстөр. Кини билэр доҕоро эдэр сааһыгар орто дойдуттан баран кэргэнэ Графина Дмитриевна биэс кыра оҕолоох соҕотох хаалбытын аһынан кинилэргэ кииримньи аҕа буолар. Бу оҕолору Аграфеналиин иккиэн көмөлөөн, үөрэттэрэн, барыларын атахтарыгар туруоран, билигин тапталлаах эһээ буолан үөрэ-көтө олорор. Дьэ маннык сэдэх да буоллар сахаҕа дьоһун дьон чахчы бааллар. Биһиги Чурапчытааҕы педучилищены бүтэрбиппит быйыл 70 сыла буолар. Барыта 41 этибит. Төһө да аас-туор олоххо бииргэ үөрэнэн аастарбыт, сэбиэскэй саҕана инникигэ эрэллээх, сарсын өссө үчүгэй күн үүнүө диэх курдук үөрэ-көтө үлэлээн-хамсаан аастахпыт. Ол саҕыллыбыт үтүө санаабытын ыҥырар сулус оҥостон олохпутун түмүктээн эрдэхпит. Билигин биллэринэн сөрдүө хааллыбыт. Баҕар Өймөкөөҥҥө биир киһибит баар буоллаҕына бэйэ буолабыт. Наум Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа билигин бэйэтин кыанар буолан бары тэрээһиннэргэ кыттар. Кини сааһын тухары инникигэ эрэллээх, оптимист. Санаатын хаһан да түһэрбэт, онно биһигини ыҥыра угуйа сылдьар. Ол иһин биһи Муота Гермогенова, Коля Дьоскуоскай уонна мин Катя Лукина Науммутун эккирэтэ сылдьабыт. Урут тоҕу уоннаах киһи баара биллибэт этэ. Аны бэйэбит тоҕу уоммутун ааһан эрэбит. Уһун үйэлээхтэр кэккэлэригэр киирбиппититтэн айбыт айылҕабытыгар махтанабыт. Бэйэтин үтүө санаатын алгыһын Наумҥа доҕоро Сэргэй Ыстаарыһын эмиэ ыытар. Бу ыстатыйа манан бүтэр. Итинник. Манна мин ол туохтаан киһи сорох дьоннор олох тугу да биэрбэттэр баар да буоллаҕына оттон сорох дьоннор буоллаҕына ту ааттаахтан батыт тэбээн ол миэхэ биэдэхтэн мин үөрэрбиттэн кинилэр эмиэ үөрэн дьоллонон бараллар биһи Науммут оннук киһи ол иһин Наум маны кинигэ суруйдаххына киллэрээр итинник суруйар туохтаах бу оҕолор элбигэ бараххан ити Науму да кытаат үтүөтүк ити да кырдьар сааһыгар үөрдэ көтүтэ көрө сырыт Екатерина Семеновна, биир боппуруос бар. Ол Өймөкөөҥҥө ким диэн ааттаах Тимирова Маша диэн этэ. Онтукпут ол өрүү өрүү биллэрбэт. Э, хайа ханнык нэһилиэккэ бар Өймөкөөҥҥө? Өймөкөөн бэйэтигэр. Э, бэйэтигэр диэ. А, мин ити Томторго бииргэ үөрэммит кыыһым олорор. Ол киниттэн билсиэхпин баҕар аатын ыйытылаһаары гынабын. Ирдээри гынабын эһиэхэ. Дьэ, итинник. Онон биһи ол бу бу оҕолорду 41 дьон буолан бүтэрээхтээбиппит. Наһаа үчүгэй оҕолорбут билигин суохтар. Ону ханыыбын куруутун. Чээн, кинилэр бу бу дугар хайдыыны көрбөккө бараахтаатахтара. Биһи дьоллоох буоламмыт дьэ быһырыттахпыт. Ол иһин мин истибэт да буолларбын, ити эһэ аҥааты истибэппин, үксүн олох кэмсиммэппин. Ээ, бачча урут тоҕуһуннаах киһи суох этэ. Оннук ээ. Ээ, киһи буоллаҕына, ол үөрэҕи бүтэрбиппит 70 сыл. Биир улахан киһи уһун олоҕо. Олоҕо. Ону бу олоробут. Дьэ, инньэ гынан бу айбыт айылҕабытыгар биһи наһаа махтанабыт уонна кырдьык даҕаны биһи сэбиэскэй саҕана үрдээ эрэллээх этибит. Уонна хассын өссө үчүгэй буолуо, өлүүн өссө үчүгэй буолуо диэн санаанан сылдьар этибит. Инньэ гынаммыт үйэбит уһаата духайа диэн. Аны туран дьэ бу Биһиэхэ көҕүтэр дьоннор той баар буолаллар. Бу билигин Наумму хаала сылдьар. Оттон биһи үс эрэбит буола бурдук кэлэн олоруохпут дуо? Суох буоллаат. Науму бу үөрэн-көтөн барыбытын ыҥыран бу көрсүһүннэрэ олорор. Урут биһиги Чурапчыга көрсөр этибит. Мин Чурапчыга олорор буоламмын наар оҕолорбун дьэ үөрэ-көтө көрсөрөм. Онтон биири өйдүүбүн Шура Нестерова мин биир убаһа буутун ити үөлэн иҥиннээн астаан туохтаабыппыт Катя убаһатын биир буута баар, аныгы ыһырыыга эмиэ кэлиэхпит диэн күллэрэн турар. Ды биир бууту сиэтибит диэн. Үчүгэй баҕайы. Хорук истиилэ диэн буота дата да дьигинэ. Ону биһиги ол Арамаан Максимовичтан сааһын тохороттон оройдоҕун өлөөбүт өрөдү эбилисэйэ Инспектора уонна нуучча тылын учуутала суруйар буоллаҕа дьүһүндээх үчүгэйдик ол оттоотун ол баары да оҕонньор тохтор түгэннэрбит көннөрө баран барыта кытара доҕор хайата хатсарыбыт ол оннук буолар эбит ол өссө туох манна кэм диэн гуманитарнай факультекка декан баар этэ тустуу Табаарыһым олох эттэ. Бабаакы Гойдаадага, Гойдаадага үөрэммитэ ол киһи нуучча тылына. Тустуук да. Тустуук Тоҥ уола диигин дуу? Нам. Ол киһи буду чэйдээтим күнүс Черовтан киирэ дьаммыт ыҥыран кини чэйдэттэ биһиги табаарыһым буолан тугу кандидатскай диссертациятын көрдөрдө. Хэпте. Кандидатская диссертацията. Ону научнай руководителя баһаары дэви. Онто көрбүтүм да. Ол диссертацията бес бүтүнүтү кыһыл харандааһынан көрдөрбүт аҕай. Биһи буолла кэпсэтэн эрэр курдук суруйабыт. Адьас адьас туспа Ити эн даҕаны үөрэммиккин эһээкэйи суруйарга. Холобура мин олох сатаабаппын. Тоҕо Екатерина Семеновна хас хаһыат аайы таххар ыстатыйата? Екатерина Семеновна. Наһаа үчүгдүк суруйа. Бары оттодо. Онон научнай. Научнай оттон үлэлэрэ кинигэтэ уонна үлэлэрэ статьялара барыта аҕа уон игин диэн уонна ол аатын суолу суруйбуттара. Тыла аҕа барабыт наһаа үөрбүттэрэ. Ол биһи киһибити биһи туспутунабыт. Михаил Ефимович эмиэ сүрдээҕин сөхпүт этэ. Истэн бараммын эн хас эрэ һааскар сылдьыбыт этэ. Денисовна туоһун иһэн кэбиһэххин. Хорук истиилэ диэн буота дата да. Дьигинэ. Ону биһиги ол Арамаан Максимовичтан сааһын тохоротон оройдоҕун өлөөбүт өрөдү эбилисэйэ инспектора уонна нуучча тылын учуутала суруйар буоллаҕа дии сүрдээх үчүгэйдик ол оттоотун ол баары да оҕонньор тохтуур түгэннэрбит көннөрө баран барыта кытара долар хайата хатсарыбыт Ол ордук буолар эбит. Ол өссө туох манна кэм диэн гуманитарнай факультекка декан баар этэ тустуу. Уола табаарыһым олох эттэ. Бабаакы бэтэй. Гуманитарнайга гуманитарнайга үөрэнэргэр үөрэммитэ ол киһи нуучча тылына. Тустуук да. Тустуук Тоҥ уола диигин дуу? Нам. Ол киһи бу чэйдээтим күнүс Черовтан киирэ сылдьаммын ыҥыран кини чэйдэттэ биһиги табаарыһым буолан тугу кандидатскай диссертацияты көрдөрдө Эптэ кандидатскай диссертацияты ону научнай руководителя баһаары дэви онто көрбүтүм да ол диссертацията бес бүтүнүтү кыһыл харандааһынан көрдөрбүт аҕай Биһи буолла кэпсэтэн эрэр курдук суруйабыт. Адьас адьас туспа Ити эн даҕаны үөрэммиккин эһээкэйи суруйарга. Холобура мин олох сатаабаппын. Тоҕо Екатерина Семеновна хас хаһыат аайы таххар ыстатыйата? Екатерина Семеновна. Наһаа үчүгдүк суруйа. Бары оттодо. Онон научнай. Научнай оттон үлэлэрэ кинигэтэ уонна үлэлэрэ статьялара барыта аҕа уон игин диэн уонна ол аатын суолу суруйбуттара. Тыла аҕа барабыт наһаа үөрбүттэрэ. Ол биһи киһибити биһи туспутунабыт. Михаил Ефимович эмиэ сүрдээҕин сөхпүт этэ. Истэн бараммын эн хас эрэ хааскар сылдьыбыт этэ. Денисовна туоһун иһэн кэбиһэххин. Эбиэт хатсан да хаҕалаабар эбиэккэ ылбыта барыта кинигэттэн уста олорор курдук ханна да тохтообот да ханна да биир точканы биир да аны этиини көннөрбөх хайаабах оннук үчүгэй хоруйа. Эбиэт хатсан да хаҕалаабар эбиэккэ ылбыта барыта кинигэттэн уста олорор курдук ханна да тохтообот да ханна да биир точканы биир да аны этиини көннөрбөх хайаабах оннук үчүгэй хоруйа. Нууччалыы иитиллибит нуучча оскуолатыгар игин ону бүтэрбит нуучча тылын учуутала, республика төлөөх учуутала. Дьэ ол дакылааппыты биир нэдиэлэ устата суруйан бүтэрдибит. Онтон тураммын мин райкомҥа тиийэммин табаарыспар Михаил Ефимович Пермяковка этэбин дакылаат бүттэ туохха дакылаакка киирбит киһи ахсаана аата элбэҕэ бэрт ол иһигэр куттаммыт хайаабын мөҕүллүбүт этиллибит дьоннор бааллар ону дьоннор баҕар тутуһуохтара эн ол дакылааты сүрдүк көрсүлүй дии диэ көрдөстө ону буоллаҕына эттэ кини ол көрөрү көрүөм гынан баран адьас үчүгэй түмүк тылын туохха киирэммит ылыахха баһаары Юрий Прокофьевичка диэтэ. Онно киирэн көрдөрүөхпүт диэтэ. Ол эрдэтээҕи историята, эрдэтээҕи дьоннорун. Ону дьэ киирэ биирдэ иллэҥсийдибит. Это кини райком председатель тылбын миигин илдьэ бардыбыт, бараммыт, куоракка киирэммит, эбиэтигэр ровно оҕонньорбутун көрүстүбүт. Онно дакылааппытын тиэксин биэрдибит, аны илдьэ хаалла. Илдьэ хаалан көрүөх буолла. Дьэ биһи үөрэн-көтөн ол күн тахха хааллыбыт. Онтон нэдиэлэ курдук буолан баран дакылааппыт кэллэ дьукулаакка диэтэ. Онно тиийбитим доҕор, дакылааппытын икки аҥар нэдиэлэ икки аҥар страница тохору кыһыл харандааһынан көрдөрбүт аҕа. Барыта Елисаҕа киһи хурук буолан тахсыбыт сөп диэн. Ону сөҕөбүн ээ, хурук диэн сүрдээх да уратылаах буолар эбит диэн. Онтон быраҕан баран бэйэтэ хат суруйбут. Тиэксин ис хоһооно барыта баар. Оттон изложениета бу бикини туһунан барбыт. Адьас атын истиил буолла. Истиилэ диэн хэпти. Ол ону буоллаҕына холобур мин өссө атын үчүгэйдик баһылаабыт киһиттэн бэйэбит учууталбыт ким Сидоров Афанасий Федорович 36 сыллаахха Иркутскайга нуучча тылын бүтэрбит үрдүк үөрэхтээх киһи. Биһиэхэ үлэлээбитэ Арыйдоҕа. Метод кабинет заведующая. Онно Хардарскай Гаврил Гаврилович управлениебыт Арайдо салайааччыта ити Августовскай, Январскай бу дьахтар резолюциялары суруктара. Сөптөөх. Онно оҕонньор дакылаат сылдьан кэпсэтии сылдьан үчүгэйдик өйдөтөн биэрдэ. Нууччалыы иитиллибит нуучча оскуолатыгар игин ону бүтэрбит нуучча тылын учуутала, республика төлөөх учуутала. Дьэ ол дакылааппытын биир нэдиэлэ устата суруйан бүтэрдибит. Онтон тураммын мин райкомҥа тиийэммин табаарыспар Михаил Ефимович Пермяковка этэбин дакылаат бүттэ туохха дакылаакка киирбит киһи ахсаана аата элбэҕэ бэрт ол иһигэр куттаммыт хайаабын мөҕүллүбүт этиллибит дьоннор бааллар ону дьоннор баҕар тутуһуохтара эн ол дакылааты сүрдүк көрсүлүй дии көрдөстүм Ону буоллаҕына эттэ кини ол көрөрү көрүөм гынан баран адьас үчүгэй түмүк тылын туохха киирэммит ылыахха баһаары Юрий Прокофьевичка диэтэ. Онно киирэн көрдөрүөхпүт диэтэ. Ол эрдэтээҕи историята, эрдэтээҕи дьоннорун. Ону дьэ биирдэ иллэҥсийдибит. Это кини райком председатель тылбын миигин илдьэ бардыбыт, бараммыт, куоракка киирэммит, эбиэтигэр ровно оҕонньорбутун көрүстүбүт. Онно дакылааппытын тиэксин биэрдибит, аны илдьэ хаалла. Илдьэ хаалан көрүөх буолла. Дьэ биһи үөрэн-көтөн ол күн тахха хааллыбыт. Онтон Нэдиэлэ курдук буолан баран дакылааппыт кэллэ дьокулаакка диэтэ. Онно тиийбитим доҕор, дакылааппытын икки аҥар нэдиэлэ икки аҥар страница тохору кыһыл харандааһынан көрдөрбүт аҕай. Барыта Елисаҕа киһи хурук буолан тахсыбыт сөп диэн. Ону сөҕөбүн ээ, хурук диэн сүрдээх да уратылаах буолар эбит диэн. Онтон быраҕан баран бэйэтэ хат суруйбут. Тиэксин ис хоһооно барыта баар. Оттон изложениета быһыытын бикини туһунан барбыт. Адьас атын истиил буолла. Истиилэ диэн хэпти. Ол ону буоллаҕына холобур мин өссө атын үчүгэйдик баһылаабыт киһиттэн бэйэбит учууталбыт ким Сидоров Афанасий Федорович 36 сыллаахха Иркутскайга нуучча тылын бүтэрбит үрдүк үөрэхтээх киһи. Биһиэхэ үлэлээбитэ Арыйдоҕа. Метод кабинет заведующая. Онно Кардашевскай Гаврил Гаврилович управлениебыт Арайдо салайааччыта ити Августовскай, Январскай бу дьахтар резолюциялары суруктара. Сөптөөх. Онно оҕонньор дакылаат сылдьан, кэпсэтии сылдьан үчүгэйдик өйдөтөн биэрдэ. Онно дьолго киирэн биэримиэххэ наада. Вот ол да сүрдээх тирэх буолар. Үйэлээх хаас сохоро оннук ээ. Оттон бит дириэктэр киһи, средняя школа дириэктэрэ киһи хайдаах элбэх учуутал оҕону кытта алтыспыт киһи биирдэ да хагарыллыбатын Дишей бат. Вообще үлэлээбитим сохору киртэн да хагарыллыбатым. Куһаҕан диэн баҕар этэллэрэ буолуо Денисовна туоста катахталара кэлбит. Олорон эрэ. А, олорон эрэ хайа. Турбаппын. Э, олорон эрэ буолуо да сөп сөп. Дьэ маннык көрсөрбүт наһаа күндү үчүгэй. Өр кэдэстибит. Оннук э. Катя биһи сотору-сотору кэпсэтэн хайдах ханна көрсөрбүтүн былааннаабыппыт ыраатта. Манна куоракка диэн Оттон Наум манна ыҥырар сураҕын истэн баран үөрүү бөҕөнү үөрэн, дьэ бэлэмнэнии бөҕөнү бэлэмнэнэн, ол күммүт бүгүн тирээн кэллэ. Онон үчүгэй баайда айаннаан кэлэммит дьэ бу мунньустан үөрэ-көтө олоробут. Хаһан эрэ наһаа элбэх этибит. 41 этибит. Үөрэҕи биэһэн биир сыллаахха бүтэрэрбитигэр. Сыллааҕыта. Онтон кэнники хас да костюмилэргэ сылдьыбытым. Онно учууталларбыт кэлэн, оҕолорбут кэлэн, туох да наһаа үчүгэй түүнү быһа Чурапчыбыт чараныгар хаамсан, күүлэйдээн, ыллаан, уруккуну санаан, ону ол кэмнээҕи Кэпсэтиибитин хас биирдии оҕолорунан маннык ааҕа харахпар көрөбүн. Онно биирдэ хонууга олороммут, аһыы олороммут тыл эппиппит, онно мин тыл эппиппэр бары наһаа үчүгэйдик истэн, өрөйөн-чөрөйөн олорорго харахпар бу баарга дылы. Онно Коля Барашкова өйдүүбүн, туох да мин аттыбар олорон миигин маннык көрөн олорор этэ. Уонна эмиэ уруккутун курдук Чэ, билигин даҕаны миигин үчүгэйдик көрбөт, орук эккирэппитим аҕай диэн күллэрэн да күллэрэн турардаах. Оҕордук наһаа үчүгэйдик көрсөн, билсэн, учууталларбытын кытта алтыһан, наһаа үчүгэйдик сылдьыбыппыт. Онтон билигин дьэ ол элбэх бэйэбит аҕыйаан, бу билигин төрдүө хаалан бараммыт Бүгүн Науммутугар кэлэммит көрсө олоробут. Оттон Наум туһунан саныыр буоллахха, кини биһи остуоруйабыт наһаа киэн уһун, онно сыалай оттон суруйааччы талааннаах киһи баар буоллаҕына, сыалай роман суруйуон сөп этэ. Ол гынан баран оннук суох уонна оттон киниэхэ даҕаны, миэхэ даҕаны өйбүттэн сүппэт үчүгэй сыллар ааспыттара. Оннук Онон туох да бэккэ үлэлээн бара аат-суол ылан, уордьан-мэдээл бөҕөнөн наҕараадаланан, бары үчүгэйдик этэҥҥэ бу биһиги бэһиэн төрдүөн бин төрдүө буоллахпыт дии. Төрдүөн аһа. Ааппыт ааттаммыт дьоммут. Онон бу кэмҥэттэн олорбуппуттан туох диэн туох да диэн кэтэх санаа суох, барыта үчүгэй этэ. Биирдиилээн ылан көрдөххө бу Екатерина Семеновна курдук учуутал суох. Билигин мин ити учууталлары элбэх учууталлары кытта сибээстэспитим, үлэлээбитим. Онно Екатерина Семеновна курдук учууталы көрсүбэтэҕим. Кини уруоктарыттан наһаа сөхпүтүм биирдэ. Дирин оскуолатыгар үлэлии сырыттаҕына Катя манна үлэлиир эбит диэн үөрэн-көтөн көрсөн, дьэ онно кэпсэтэн, онтон кини уруогар сылдьыбытым. Ол онно туох даҕаны кылааһыгар мин көрдөхпүнэ бары өрүкүһэн олороллор оҕолоро. Итинтэн саҥа, мантан саҥа адьас кыһаллыбат, үөрэппитин курдук үөрэтэ турар. Ордук киниэнэ уруога барыта диалог курдук кэпсэтиинэн ааһар этэ. Ону дьэ математиканы туохтан наһаа үчүгэйдик сөбүлээн бары суоттаан тахсыбыттарыттан наһаа сөҕө санаабытым мин. Маннык үчүгэй учуутал бу дьэ барыта математика курдук улахан дириҥ наукаҕа маннык учуутал баар эбитэ буоллар диэн оччолорго санаа үөскээбитэ. Онтон кэнники Екатерина Семеновна туһунан элбэхтик суруйан, орденынан наҕараадаланан, учууталлар съезтэрэ кандидат, депутат буолан, туох депутат дэммэт кимитэй? Делегат, делегат. Делегат буолан барбыта. Ол онно дьэ үөрүү-көтүү бөҕө буолбута эмиэ туспа. Онтон Николай туһунан этэр буоллахха дьэ иккини директордээбитин Настарыанньа бөҕө. Директордээбитин туһунан эмиэ наһаа элбэх кэпсээн баар. Ол гынан Коляны кытта кэлэн үлэһит буолан баран көрсүбүппүн өйдүүбүн. Арай биирдэ куорат сэттис оскуолатыгар онно студеннары дьоруокка тиийдим уонна лекция ааҕыахтаахпын учууталларга. Онно лекция аахпыппар арай учуутал бөҕө кэлбит. Ол учууталлар быстарар Коля баар эбит. Дьэ ол онно үөрэн-көтөн кэпсэппиппит. Тоҕуттан наһаа кыбыстыбытым. Дьэ куһаҕаннык лекциябын ааҕаммын бука дьэ сирэн ону-маны туохтуура токкуйдуура буолуо диэммин баччааҥҥа дылы хайдах эрэ ол Коля олорбут паартатын кытта өйдүүбүн түннүк аннынан үһүс паартаҕа олорбута уонна дьэ онно истэн олорбутун испэр санаабытым уонча наһаа куһаҕаннык наһаа куһаҕаннык кыбыстан Долгуйан буолла дии. Онтон өр баҕайы буолан баран эмиэ тэбиэ туохтаан баран Наума маннай көссүүм училищеҕа педучилищеҕа үлэлии сырыттахпына Арай переменаҕа олордохпуна тиийэн кэллэ. Наһаа соһуйдум мин, кинини эрэ кэлиэ дии санаабакка олордоҕум дии. Ону ол онно, онно үлэлиирбин истэн, миигин көрөөрү онно кэлбит. Ээ, онно тугу кэпсэппиппин өйдөөбөппүн, ол гынан баран дьэ туохтаҕына, ол эмиэ көрсүһүүм ону оһоҕордук умнуллубакка, билиҥҥэ дылы остуолга хайдах олорбуппун, кини хайдах киирбитин миигин тонолуппакка көрөн олорон ээ Мотя уларыйбатаххын дии диэбиттээх. Өйдүүгүн да? Ээ ону саныыбын Мотя уларыйбатах эбиппин диэн. Оҕурдук. Оттон Катяны кытта көрсүһүүм кэнники сылларга оттон чааста киниэхэ кэллэрбин эрэ чэйдээн хонон хайааннааны көрсүһэн ааһабыт. Онон дьэ бу билигин это хас сылбытый? 70 сыл буолла, училищены бүтэрбиппит. 70 сылбытын хайдах эмэ көрсүөхайын диэн кэпсэтии бөҕөнү кэпсэтэн бу дьэ билигин төрдүө кэлэн олоробут. Уонна ким баара биллибэт өссө. Ким эмэ биир-икки киһи хото бааллара дуһуохтара. Баҕар Тимур-Раба баара буолуо, баҕар хуоҕа. Баҕар Тимирова баара буолуо да олох биллибэт буолбута ыраатта. Уонна бары хаарыан уолаттарбыт кыргыттарбыт барбыттара. Бэйэбит эрэ хаалан. Онтон мин саныахпар биирдиилээн этэр буоллахха. Куһаана суохтук олордубут. Куһаана суохтук үлэлээтибит. Наум Трифонович оттон билигин кэпсээнэ-ипсээнэ телевизорга киэһэ аайы омуннаатахха кэлэн күнү көрсөр Үөрэбит ахан. Онон кинини эҕэрдэлиибин олох туох да маладьыас. Дьэ маладьыас. Үчүгэйдик туттуна сылдьар. Биһигиттэн аҕа буоллаҕа дьэ. Ол гынан баран биһигиннээр эдэр киһи курдук туттар. Коляны көрбөтөх ыраатта. Ону дьибигин көрөн маны Э, билин да настырыанньа баар. Кыратык уларыйбыккын диэтим. Ол аата тоҕуй да кыратык дьүдьэйбит сирэйэ иһинньээбит. Э, кыччаабыт. О, дьэ бары саҥа. Орук төгүрүк эттээх баайы сирэйдээх этэ. Билигин сирэй. Ота Катя олох уларыйбат. Катя уларыйбат. О, Катя уларыйбат. Э? Уларыйбат ээ. Бэйэтинэн. Э, ола бэйэтинэн эһэ. Чаҕыланныы. Э, ота миигин ол санаабын көтөҕөллөрө дуу, кырдьыга дуу, сымыйата дуу, хаҕайма уларыйбаккын диэн ааттыыллар. Э, э, онон чэ бу үөрэн-көтөн бүгүн бу Эльвирабытыгар кэлэн ыалдьыттаан, үчүгэй баайтан маанылата олорорбуттан просто үөрэбин. Олохпутугар биир-икки хонук буолбакка биир-икки сыл эбилиннэҕэ буолуо. Дьэ, ол туһугар. Дьэ. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй туох. Наһаа үчүгэйдик Э, ол миэхэ баар. Миэхэ баар мен бу үлэлии уһула олоробун. А суопарбын Екатерина Семеновна. Дьэ, махтал боҕо. Алексей кыра беремді. А, то ми. Маннык кэлэн хаалбыт. Ханнык бобулан. Надя өрүмпэт аҕал. Аны көрүстэхпинэ хибби. Бимин районал әлиһи дьаммын хайаан да кырдьаҕастары билэбин. Уонна үгүстэри педэнциклопедияҕа хоруйабын иҥинниибин. Аа, онно кэлбитэ дии, ха, бар. Хаһыс этэ Эн чурапчы үлэлии сылдьыбытыҥ да? Туома диэ. Туомҥа баара буолла. Ээ, Мин ону, ону. первэй үһүс туому мин илиибинэн тута таһаартарбытым. Ити 130 киһи. Аха. Ону барыта Атын миэхэ дии, кырдьаҕас ол дьоннор, энциклопедия суох, ол иһин барыта билбэппин. кырдьаҕас Аха. дьоннор, аны билигин үлэлии олорор, аны школа дириэктэрдэрэ ол учууталлары билбэттэр. Это дьон буолла, киһи буда дидилэ. Онон ыйдо оҕо билдэ, оттон эккирэтиһэммин, аркыыбы хасыһаммыт, дьахтар биирдиилэрин наһаа даарыйбакка кыайан. Оттон даҕаны аттаҕа хайыллар. Уонна чутааканга билиҥҥи курдук була интернет деген суох буолбайа. Оны баттан хасыһаҥҥыдыр буолаҕын. Хасыһаҥҥы дьэ. Дьон биле золото үлэлэр буолар. Эптэ, ол би оскуолалар бэйэлэрин урукку дириэктэрдэрэ хатта билиэхтэрэ, оҕолор кэлэн олорор. Хэттэ дьол дьиэлэри хойуккулу хасыһан, дьэ кыыла харыллаҕа буолун, тиис ыйрах тиийэринэ киирсэллэр. Тэһи таһаарбыты үс үс маҥнайгы туомун, отто хэттэ туомтахпыбыта. Оттон би бэйэлэр үлэлиир Кэлэктииптэртэн үчүгэйдик үлэлиир дьоннору суруйар буоллахтара дии. Ол кыаллар буолла кинилэргэ. Хара бөҕө барар этэ. Николай Иванович, эн буоллаҕына бу оччотооҕу ким ити Ефим аатынан оскуола аатын сүгэр этэ дуу, кэнники уже Семен Андреевич Намолов аатын сүгэр этэ Ээ, мен Курасов. Улаата хас сыллаахтан хас сыллаахха дылы? Мен 66 сылтан 75 сылга дылы ыалдьан тохтуохпаттылы. Почти 9-8 сыл толору, 9 сылбар ыалдьаммыт урайа хааттым. Ыалдьан да диэн буолуо да бу тугум Муҥурдаҕын? Муҥурдаҕым ыалдьан ол операция табыллыбакка. А, отуччаны эйигин дириэктэринэн аналларар уже Курашов этэ дии. Э, Курашов. Операция оҥорбут. Хирург кэлин бэйэбэр ыарахан операция оҥоро Чурапчыга тахсан туох Ньурба киһитэ. Ол бэйэбэр хоно, хоно бил этэн, дьокул эһэ өлүөхтээх этэ Ол куһаҕан турукка киирэн түөрт сыл түөрт ый сыппытым. Николай Иванович, биһиги буланы ити Иван Михайлович туһунан документальный киинини оҥорбуппут сөп. Ол киниттэн булана бу ити Чурапчы орто оскуолата эһиил үбүлүөйбүт буолар, ону били документальный киинини Хакас көрдүлэр. Эһиги оҕордоххутун үчүгэй буолуо этэ дииллэр. Аха, Надежда Уарова. Ол иһин бұл эти эйигин илэ харахпытынан бу Наум Трифонович баарын эбэстээн билсийэ кэллибит ити. Ааспыт сиргэ били киинэҕэр бупуттан оттон иһи маны кэлбэтэххит эмиэ хөп. А били туох этэ. Отун элбэх баайы киһи баар буолла 30 киһи баар этэ. Вот онон олох туох кисиргитин барытын манна хадары иҥэриниэхпитин баҕарабыт. Уонна буоллаана бу Надя буоллаана биһиги кытык былааммытыттан хаалан иһэбит. Үс сыллааҕыта буоллаана бу Надежда Дмитриевна буоллаана ийэтин сүүс сааһын туолбута. Ити материал Ильична. Онно материалы билигин да киирэн турар Ноом Трифонович. Бүйтүмэ били командировкаҕа таҕыстахпыт да иһин кинини көрсөммүт буланламмыт хайаан даҕаны уһуйан ыытыахпыт дьон ыыта тураллар. Илии туохтун эбиллэ турар. Онон иһин хомуйа үлэ баран турар курдук. Тохтообот ол үлэ. Маннык. Ата Чурапчы сэлиэнньэ оскуолатын 25 сылыгар Кирилл Кириллович Пермяков-тан үрдээх үчүгэй хорохсут, үрдээх кырдьаҕас үчүгэй киһи баар этэ. Музейын ини тэрийбит киһи. Ол ол киһи хоруйбут кинигэтэ ол кинигэтэ наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй этэ ол кинигэ. Ону холобур ол историяны кинигэни оҥорор буоллаххытына ол Ну, экен Кирилл Кириллович кинигэтэ наһаа туһалыаҕа. Аха, оттон тугу дефицит булла диэн улассыаххын хөпту? Бар буолла, сир хир аайы баар буоллаҕа дии. Хата кинигэ. Ол хас сыллаах атаххыбыта? Сирэдьэ школа 125 сылыгар. Сэттэ 12 сыллаахха тыла буолар, 100 сыла буолар, оттон 25 элтэхэ хас буолар Көрсүһүбү 5 сылланара диде. Уонна хорук диэн уустуга үрдээх. Мин манда эйэхэттэхпинэ көрө, киһи эрэ барыта хоругу сатаабат. Хатыы киһи хатыы. Оннук. Ол тоҕотун мин биир холобурга этиим. Чурапчы сэлиэнньэ школатын историятын 100 сааһыгар биһиги дакылаат суруйдум мин дириэктэр. Онну буоллаҕына бэйэм кыайа суруйбаппын. Оттон Саабын Роман Максимович диэн сааһын тухары нуучча тылын учуутала. Мин буоллаҕа тылын учуутала үрдүк үөрэхтээхпит иккиэн. Онно Парасковья дьолго киирэн биэримиэххэ наада. Вот ол да үрдээх тирэх буолар. Үйэлээх хаас тухары оннук ээ. Оттон бит дириэктэр киһи, сириэдьэ школа дириэктэрэ киһи хайдаах элбэх учуутал оҕону кытта алтыспыт киһи биирдэ да хагарыллыбатын дьонтон. Үчүгэй бата. Вообще үлэлээбитим тухары кииртэн да хагарыллыбатым. Куһаҕан диэн баҕар этэллэрэ буолуо Денисовна Туоста катахтар кэлбит. Олорон эрэ. А, олорон эрэ хайа. Турбаппын. Э, олорон эрэ буолуон да сөп сөп. Дьэ маннык көрсөрбүт наһаа күндү үчүгэй. Өр кэдэстибит. Оннук э. Катя биһи сотору-сотору кэпсэтэн Хайдах ханна көрсөрбүтүн былааннаабыппыт ыраатта. Манна куоракка диэн. Оттон Наум манна ыҥырар сураҕын истэн баран үөрүү бөҕөнү үөрэн, дьэ бэлэмнэнии бөҕөнү бэлэмнэнэн. Ол күммүт бүгүн тирээн кэллэ. Онон үчүгэй баайда айаннаан кэлэммит дьэ бу мунньустан үөрэ-көтө олоробут. Хаһан эрэ наһаа элбэх этибит. 41 этибит. Үөрэҕи биэһэн биир сыллаахха бүтэрэрбитигэр Онтон кэнники хас да костюм билэргэ сылдьыбытым. Онно учууталларбыт кэлэн, оҕолорбут кэлэн туох да наһаа үчүгэй түүнү быһа Чурапчыбыт чараныгар хаамсан, күүлэйдээн, ыллаан, уруккуну санаан, ону ол кэмнээҕи кэпсэтиибитин хас биирдии оҕолорунан маннык ааҕа харахпар көрөбүн. Онно биирдэ хонууга олороммут, аһыы олороммут тыл эппиппит, онно мин тыл эппиппэр бары наһаа үчүгэйдик истэн, өрөйөн-чөрөйөн олорорго харахпар бу баарга дылы. Онно Коля Барашкова өйдүүбүн, туохтан мин аттыбар олорон миигин маннык көрөн олорор этэ. Уонна эмиэ уруккутун курдук Чэ, билигин даҕаны миигин үчүгэйдик көрбөт, орук эккирэппитим аҕай диэн күллэрэн да күллэрэн турардаах. Оҕордук наһаа үчүгэйдик көрсөн, билсэн, учууталларбытын кытта алтыһан, наһаа үчүгэйдик сылдьыбыппыт. Онтон билигин дьоҕул элбэх бэйэбит аҕыйаан, бу билигин төрдүө хаалан бараммыт Бүгүн Науммутугар кэлэммит көрсө олоробут. Оттон Наум туһунан саныыр буоллахха, кини биһи остуоруйабыт наһаа киэн уһун, онно сыалай оттон суруйааччы талааннаах киһи баар буоллаҕына, сыалай роман суруйуон сөп этэ. Ол гынан баран оннук суох. Уонна оттон киниэхэ даҕаны, миэхэ даҕаны өйбүттэн сүппэт үчүгэй сыллар ааспыттара. Оннук Онон туох да бэккэ үлэлээн бара аат-суол ылан, уордьан, мэдээл бөҕөнөн наҕараадаланан, бары үчүгэйдик этэҥҥэ бу биһиги бэһиэн төрдүөн бин төрдүө буоллахпыт дии. Төрдүөн аһа. Ааппыт ааттаммыт дьоммут. Онон бу кэмҥэттэн олорбуппуттан Туох диэн, туох да диэн кэтэх санаа суох, барыта үчүгэй этэ. Биирдиилээн ылан көрдөххө бу Екатерина Семеновна курдук учуутал суох. Билигин мин ити учууталлары, элбэх учууталлары кытта сибээстэспитим, үлэлээбитим. Онно Екатерина Семеновна курдук учууталы көрсүбэтэҕим. Кини уруоктарыттан наһаа сөхпүтүм биирдэ. Дирин оскуолатыгар үлэлии сырыттаҕына Катя манна үлэлиир эбит диэн үөрэн-көтөн көрсөн, дьэ онно кэпсэтэн, онтон кини уруогар сылдьыбытым. Ол онно туох даҕаны кылааһыгар мин көрдөхпүнэ бары өрүкүһэн олороллор оҕолоро. Итинтэн саҥа, мантан саҥа адьас кыһаллыбат, үөрэппитин курдук үөрэтэ турар. Ордук киниэнэ уруога барыта диалог курдук кэпсэтиинэн ааһар этэ. Ону дьэ математиканы туохтан наһаа үчүгэйдик сөбүлээн бары суоттаан тахсыбыттарыттан наһаа сөҕө санаабытым мин. Маннык үчүгэй учуутал бу дьэ барыта математика курдук улахан дириҥ наукаҕа маннык учуутал баар эбитэ буоллар диэн оччолорго санаа үөскээбитэ. Онтон кэнники Екатерина Семеновна туһунан элбэхтик суруйан, орденынан наҕараадаланан, учууталлар съезтэрэ кандидат, депутат буолан, то депутат дэммэт ким этэй? Делегат. Делегат. Делегат буолан барбыта. Ол онно дьэ үөрүү-көтүү бөҕө буолбута эмиэ туспа. Онтон Николай туһунан Этэр буоллахха дьэ иккини дириэктэрдээбитин Настарыанньа бөҕө. Дириэктэрдээбитин туһунан эмиэ наһаа элбэх кэпсээн баар. Ол гынан Коляны кытта кэлэн үлэһит буолан баран көрсүбүппүн өйдүүбүн. Арай биирдэ куорат сэттис оскуолатыгар онно студеннары дьоруокка тиийдим уонна лекция ааҕыахтаахпын учууталларга. Онно лекция аахпыппар арай учуутал бөҕө кэлбит. Ол учууталлар быстарар Коля баар эбит. Дьэ ол онно үөрэн-көтөн кэпсэппиппит. Тоҕуттан наһаа кыбыстыбытым. Дьэ куһаҕаннык лекциябын ааҕаммын бука дьэ сирэн ону-маны туохтуура токкуйдуура буолуо диэммин баччааҥҥа дылы хайдах эрэ ол Колям олорбут баартатын кытта өйдүүбүн түннүк аннынан үһүс паартаҕа олорбута уонна дьэ онно истэн олорбутун. Испэр ханаабытым уодьу наһаа куһаҕаннык наһаа куһаҕаннык Билэр киһи кыбыннаан дии. Кыбыстан Долгуйан булла дии. Онтон өр баҕайы буолан баран эмиэ тэбиэ туохтаан баран Наума маннай көссүүм училищеҕа педучилищеҕа үлэлии сырыттахпына арай переменаҕа олордохпуна тиийэн кэллэ. Наһаа соһуйдум мин, кинини эрэ кэлиэ дии санаабакка олордоҕум дии. Ону ол онно, онно үлэлиирбин истэн, миигин көрөөрү онно кэлбит. Ээ, онно тугу кэпсэппиппин өйдөөбөппүн, ол гынан баран дьэ туохтаҕына, ол эмиэ көрсүһүүм ону оһоҕордук умнуллубакка, билиҥҥэ дылы остуолга хайдах олорбуппун, кини хайдах киирбитин миигин тонолуппакка көрөн олорон ээ, Муоча уларыйбатаххын дии диэбиттээх. Өйдүүгүн да? Ээ, ону саныыбын, Муоча уларыйбатах эбиппин диэн. Оҕурдук. Оттон Катяны кытта көрсүһүүм кэнники сылларга оттон чааста киниэхэ кэллэрбин эрэ чэйдээн хонон хайааннааны көрсүһэн ааһабыт. Онон дьэ бу билигин это хас сылбытый? 70 сыл буолла, училищены бүтэрбиппит. 70 сылбытын хайдах эмэ көрсүөхайын диэн кэпсэтии бөҕөнү кэпсэтэн бу дьэ билигин төрдүө кэлэн олоробут. Уонна ким баара биллибэт өссө. Ким эмэ биир-икки киһи хото бааллара дуһуохтара. Баҕар Тимур-аба баара буолуо, баҕар суоҕа. Баҕар Тимур-аба баара буолуо да олох биллибэт буолбута ыраатта. Уонна бары хаарыан уолаттар кыргыттар барбыттара. Бэйэбит хаалан. Онтон мин саныахпар Билгилээн этэр балаха куһааны оһохто олордубут. Куһааны оһохто үлэлээтибит. Наум Трифонович оттон билигин кэпсээнэ-эпсээнэ телевизорга киэһэ аайы омуннаатахха кэлэн кини көстөр Үөрэбит ахан. Онон кинини эҕэрдэлиибин олох туох да маладьыас. Дьэ маладьыас. Үчүгэйдик туттуна сылдьар. Биһигиттэн аҕа буоллаҕа дьэ. Ол гынан баран биһигиннээр эдэр киһи курдук туттар. Коляны көрбөтөх ыраатта. Ону дьибигин көрөн маны Э, билин да настырыанньа баар. Кыратык уларыйбыккын диэтим. Ол аата тоҕуй да кыратык дьүдьэйбит сирэйэ иһинньээбит. Э, кыччаабыт. Орук төгүрүк эттээх баҕайы сирэйдээх этэ. Билигин сирэй. Ота Катя олох уларыйбат. Катя уларыйбат. О, Катя уларыйбат. Уларыйбат ээ. Бэйэтинэн. Ола бэйэтинэн эһэ. Чааланныы. Ота миигин ол санаабын көтөҕөллөрө дуу? Кырдьыга дуу, сымыйата дуу, хаҕайма уларыйбаккын диэн ааттыыллар. Онон чэ бу үөрэн-көтөн бүгүн бу Эльвирабытыгар кэлэн ыалдьыттаан, үчүгэй баайтан маанылата олорорбуттан просто үөрэбин. Олохпутугар биир-икки хонук буолбакка, биир-икки сыл эбилиннэҕэ буолуо. Дьэ, ол туһугар. Дьэ. Миэхэ баар. Миэхэ баар мин бу үлэлии уһула олоробун. Суопарбын Екатерина Семеновна. Махтал боҕо. Алексей кыра биэрэбит. Аа, тон маннык кэлэн хаалбыппын. Ханнык бобулан. Надя өрүмпэт аҕал. Аны көрүстэхпинэ хиббиим. Мин районал әлиһи дьаммын хайаан да кырдьаҕастары билэбин. Уонна үгүстэри педэнциклопедияҕа Хоруйабын иҥинниибин. Аа, онно киирбитэ дии, ха, бар. Хаһыс этэ Эн чурапчы үлэлии сылдьыбытыҥ да? Туома диэ. Туомҥа баара буолла. Ээ, Мин ону, ону. первэй үһүс туому мин илиибинэн тута таһаартарбытым. Ити 130 киһи. Аха. Ону барыта Атын миэхэ дии, ол кырдьаҕас энциклопедия суох, ол иһин Барыта билбэппин. кырдьаҕас Аха. дьоннор, аны билигин үлэлии олорор, аны школа дириэктэрдэрэ ол учууталлары билбэттэр. Этэ буолла. Киһи буда дидилэ. Онон өйдө оҕо билдэ оттон эккирэтиһэммин, артыыбы хасыһаммыт, дьахтар биирдиилэрин наһаа даарыйбакка кыайан. Оттон даҕаны аттара хайыллар. Уонна чытааканга билиҥҥи курдук була интернет эҥин суох буолуо. Ону баттан хасыһаҥҥыдыр булаҕын. Хасыһаҥҥыт дьэ. Дьон золото үлэлэр буһардылар. Ол би оскуолалар бэйэлэрин урукку дириэктэрдэрэ хаттан билиэхтэрэ оҕолор кэлэн олорор. Хэтте дьоодьуйалары хойуккулу хойуккулу хасыһан дьэ кыһына харыллаҕа буолун тиис ыйрах тиийэринэ киирсэрбит. Тэһи таһаарбыты үс үс маҥнайгы туомун оттоһетте туомтахпыбыта. Оттон би бэйэлэр үлэлиир Кэлэктииптэртэн үчүгэйдик үлэлиир дьоннор уһуруйуох буоллахтара дии. Ол кыаллар буолла кинилэргэ. Хара бөҕө барар этэ. Николай Иванович, эн буоллаҕына бу оччотооҕу ким ити Ефим аатынан оскуола аатын сүгэр этэ дуу, кэнники уже Семен Андреевич Намолов аатын сүгэр этэ Ээ, мен Курасов. Ким Курасов аатынан сылдьар. Курасовпун. Улаата хас сыллаахтан хас сыллаахха дылы? Мен 66 сылтан 75 сылга дылы ыалдьан тохтуохпаттылы. Почти 9 сыл толору, 9 сылбар ыалдьаммыт урайа хааттым. Ыалдьан да диэн буолуо да бу тоҕум Муҥурдаҕын? Муҥурдаҕым ыалдьан ол операция табыллыбакка. А, отуччаны эйигин дириэктэринэн аналларар уже Курашов этэ дии. Э, Курашов. Операция оҥорбут хирург кэлин бэйэбэр ыарахан операция оҥоро Чурапчыга тахсан туох Ньурба киһитэ Ол бэйэбэр хоно, хоно бил этэн, дьокул эт өлүөхтээх этэ Онту куһаҕан турукка киирэн түөрт сыл түөрт ый сыппытым. Николай Иванович, биһиги буланы ити Иван Михайлович туһунан документальный киинини оҥорбуппут сөп. Ол киниттэн булана бу ити Чурапчы орто оскуолата эһиил юбилейбыт буолар, ону били документальный киинини Хакас көрдүлэр. Эһиги оҕордоххутун үчүгэй буолуо этэ дииллэр. Хөп? Аха, Надежда Уарова. Хөп? Ол иһин бұл эти эйигин илэ харахпытынан бу Наум Трифонович баарын эбэстээн билсийэ кэллибит ити. Ааспыт сиргэ били киинэҕэр буппуттан оттон иһи маны кэлбэтэххит эмиэ хөп. А били туох этэ? Отун элбэх баай киһи бар була отут киһи бар этэ. Вот онон олох тугу кисиргитин барытын манна хатары иҥэриниэхпитин баҕарабыт. Уонна буоллаана бу Надя буоллаана биһиги кытык былааммытыттан хаалан иһэбит Үс сыллааҕыта буоллаҕына бу Надежда Дмитриевна буоллаҕына ийэтин сүүс сааһын туолбута. Ити материал Ильична. Ону буоллаҕына материала билигин да киирэн турар Ноом Трифонович. Биирдэ били командировкаҕа таҕыстахпыт да иһин кинини көрсөммүт булалламмыт хайаан даҕаны уһуйан ыытыахпыт дьон ыыта тураллар. Илии туохтун эбиллэ турар. Онон иһин бит хомуйа үлэ бара турар курдук. Тохтообот ол үлэ. Хата Чурапчы сэлиэнньэ оскуолатын 25 сылыгар Кирилл Кириллович Пермяков-тан үрдээх үчүгэй хорохсут, үрдээх кырдьаҕас үчүгэй киһи баар этэ. Музейын ини тэрийбит киһи. Ол ол киһи хоруйбут кинигэтэ. Ол кинигэтэ наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй этэ ол кинигэ. Ону холобур ол историяны кинигэни оҥорор буоллаххытына ол ну экин Кирилл Кириллович кинигэтэ наһаа туһалыаҕа. Аха. Оттон тугу дефицит булла диэн улассыаххын сөп Бар буолла. Сир хир аайы баар буоллаҕа дии. Ханна кинигэ? Ол хас сыллаах атаххыбыта? Средняя школа 125 сылыгар. Хэттэ икки сыллаахха туга буолар, 100 сыла буолар, оттон 25-и элтэхэ хас буолар. 25 сыланара диде. Уонна хорук диэн уустуга үрдээх. Мин манда эйэхэ эттэхпинэ, көрө, киһи эрэ барыта хоругу сатаабат. Хатыыр киһи хатыыр. Оннук. Ол тоҕотун мин биир холобурга этиим. Чурапчы средней школатын историятын 100 сааһыгар биһиги дакылаат суруйдум мин дириэктэр. Онну буоллаҕына бэйэм кыайа суруйбаппын. Оттон Саабын Роман Максимович диэн сааһын тухары нуучча тылын учуутала. Мин буоллаҕа тылын учуутала үрдүк үөрэхтээхпит иккиэн. Онно Парасковья Бу уһун кэм үгүс киһи хэттэн угар тиийбэт. Биир олаана сүүрбэлээхтэр, сүүрбэһэттилээхтэр учуутал буолбут күннүт. Дьэ, онон ол Сэттэ сылы этэҥҥэ үчүгэйдик сылдьан, үрдүк үөрэхтэнэммит, үлэбитигэр элбэх ситиһиилэнэммит, олохпутугар элбэх дьоллоох үтүө кэмнэри аһараммыт, оҕолономмут, урууланаммыт биир Саха олорорун олорбут оҕонньоттор эмээхиттэр олоробут, уруккута уолаттар кыргыттар. Дьэ, бүгүн ол эрдээҕи 70 сыллааҕы наһаа кэрэ үтүө куруук умнубакка аһаны сылдьар кэммитин өйдөөн санаан ааһыаххайын уонна дьэ 41 киһиттэн бу тобоҕолонон хаалан уһун үйэлэнэммит араас үчүгэй олоххо тиийэн бу Үөрэ көтө олордохпут дии. Настроениебыт көтөҕүллэн, харахпыт чаҕылыйан. Бойобуой дьоннор олорбоппут дии. Бойобуой дьон Өссө көстүһүүбүт манан бүппэтин. Күөл баҕар этэннэ буоллахпытына бүтэрбиппит 75 сылын бэлиэтиэхпит. Махталы кытта. Бу уһун кэм үгүс киһи хэттэн угар тиийбэт. Биир олаана сүүрбэлээхтэр, сүүрбэһэттилээхтэр учуутал буолбут күннүт. Дьэ, онон ол 70 сылы этэҥҥэ үчүгэйдик сылдьан, үрдүк үөрэхтэнэммит, үлэбитигэр элбэх ситиһиилэнэммит, олохпутугар элбэх дьоллоох үтүө кэмнэри аһараммыт, оҕолономмут, урууланаммыт биир саха олорорун олорбут оҕонньоттор эмээхиттэр олоробут, уруккута уолаттар кыргыттар. Дьэ, бүгүн ол Эрдээҕи 70 сыллааҕы наһаа кэрэ үтүө куруук умнубакка аһаны сылдьар кэммитин өйдөөн санаан ааһыаххайын. Уонна дьэ 41 киһиттэн бу тобоҕолонон хаалан уһун үйэлэнэммит араас үчүгэй олоххо тиийэн бу Үөрэ көтө олордохпут дии. Настроениебыт көтөҕүллэн, харахпыт чаҕылыйан. Бойобуой дьоннор олорбоппут дии. Бойобуой дьон Өссө көстүһүүбүт манан бүппэтин. Күөл баҕар этэннэ буоллахпытына бүтэрбиппит 75 сылын бэлиэтиэхпит. Махталы кытта. Дьэ, Алмаас анабаара. Ээ, бу эпсиэп биэрдэ буолуо. Алмаас анабаара. Апока. Кубы. Кинигэ оҕолор киллэрбиттэр. Кинигэ Бу манна өрүү боҕо бит. Бу манна Наум Трифонович Хо-хо. Хайдахтаах үчүгэй литература баарый? Мне барда подарок. Барда подарок. Подароктар, подароктар. Вон. Манна баран бу. Манна баран Оны маны көрө-көрө талбыт айракка кал. Ол кыра кыыһым диэтэ. Ол бар. Ол үрдүк улахан диэ. Индиирэ диэтэ. Ээти үрдүк диэ. Ол оннор аттыгар улахан кыыһым Тамара Тааката баар. Онон кыргыттара манна олороллор. Эрбиирэ диэбитэ. Бу ол диэлээхтии саата кэби. Этэрэ ити кыһыл улахан дьиэ кыыһын аата кимий? Эрбиирэ Кыра кыыһым Индира. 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 Ээ, Индира диир. Индира. Эн хидибитен ди. Билигин пенсия. Баагыллаабыта. Бар бар. Айбанап. Бар бар. Экинилер хас оҕолоохторуй? Икки оҕолоохтор. Эй, А, улахан да ол дьиэ. биэстиэнин Геленджиккэ олорор. Эй, Ол бу күннэргэ кэлиэхтээх. э, Ээ, дьону көрсүөхтээхпин. Эттим. э, Онтон уоллара Хабаровскайга быйыл үөрэҕин бүтэрэр. э, Ол дьиэҕэ сырыттым. э, Хол баҕа Хайа ол хосторго һээкэйи барытын барытыга суох. э, Онно киирдэххинэ ити хос иччитэх, бу хос биир.